Раськень драмань театрас пурнавсть эрзянь ды мокшонь кельтнень ванстомаст кисэ пииця-палыця ломантне. Васняяк, нама, те тиринь келень тонавтыцятне, сеть, конат максыть эйкакшонок туртов вечкема тиринсентень. Культура наша, язык наш жив. И вот эта мелодичность, вот напев мордовского, мокшанского, эрзянского языка, он дает свой колорит во все уголки нашей великой страны и за пределами страны. Истямо покшчистэ, нама, а кода казневтеме. Эрьва тонавтыцянтень, конась невтсь пря Мордовия Республикань 2027 иень тиринь келень сехте вадря тонавтыця пелькстамосонть, максозель казне республикань прявтонь тевень топавтыцянть Владимир Волковонь пельде. А сех ёроковтне тешкставсть ещё и шнамонь конёвсо. Изнясть жо те пелькстамосонть ошонь нилеце номер лицеень тонавтыцясь Александр Учеваткин. Мон те пелькстамонть, мезе пелькстамотне марто ульнесть, весе тевтнень весень алтасынь эрзянь ломантненень, эрзянь содавикс кельсодыйтненень, конатне максызь эрямост кой-кить, эрямост, тевест, чист, эсест лангс, эсест тевест кадозь, паряк, весе оймест таргизь те тевентень. Те и Рябов Анатолий Павлович, Юртов Арсений Филиппович, Макар Евсеевич Евсеев, конань лемсэ институтсо мон тонавтнинь, Надькин Дмитрий Тимофеевич, истя жо ёвтавлинь мон сюкпрят весе ломантненень, кить лездась монь касомасо, те тетян-аван, конатат Мишка пингстэ саезь вансть эйсэн, малавиксэн, лелян, патян. Ломантне, конатне монь понгсть эрямо ки лангсо, те конататне монь ветимизь тонавтнеме пединститутов, те Маскаева Светлана Николаевна, конататне монь лездась касомо, зярдо мон ульнинь аспирантокс, те Вадясова Любовь Петровна. И сюкпря ёвтан ней мон тонавтан и заучекс важодян нилеце лицейсэ. И те вана системась, коната зяро нилеце лицейсэ, сон алкукс лезды ломантнень касомс потмовийсэ, эрьва мейсэ. Ёвтан ломантнень, конататне лездасть монень те пелькстамонтень. И ломанть, кодамо прев илязо уле, сонензэ свал эряви вакссонзо ломать, лездыцят, вейке куросо, вейке командасо, кода меремс. И неть ломантне монь ютсо ульнесть, и Кудашкина Маргарита Борисовна, и Трубецкой Ольга Александровна, Кручинкин Денис Александрович. Ну, ломантне ламо ульнесть. Весе нилеце лицеентень ломантнень, конататне монень лездась касомс школасо, Сабанцелень школасо, институтсо, не кодамо ней тонавтыця школасо, весе не паро ломантненень, кить валсо, кить тевсэ, кить паро превсэ, мон сыненст сюконян, те изнямось мон алтан весе сыненст. Авкай молян, авкай молян, авкай молян, Ковалевка ваштеме, поймай молян, Мазылевка ваштеме, авкай аштян, авкай аштян, авкай аштян, сисем. Мордовия Республикань культурань ды национальной политикань министерстванть пельде за межнациональное согласие медальсэ казевсть университетэнь ды педагогической институтонь тиринь келень кафедрань доценттнэ. Республикань Госсобраниянть пельде почетной грамотасо тешкстазь республикань эйдень кужосо важодицятне. Те ине чись, потому что умок уже 20 иеть кода кармасть тень ютавтомонзо и ламо ломать, тень мартонзо как раз тесэ ламо тевть теевить ютксонзо. И вана те, кода не тезэнь те чупорнасть ломатне, конатне сэредить сэредить, чтобы тиринь келесь эряволь, чтобы сонзо эйсэнзэ кортавольть ламо, чтобы козонь сон применяется, ламо таркат улевельть. И теперь паро. И если вот истяня ваномс, кода меняемся, ломансь вейкетьсэ может, эрямс может, ве пильгсэ может, может, но лучше зярдо кавто, и пильгсэ зярдо кавто, да, и вейке рузонь кельс паро вадря, эрзянь кельс эштёяк вадря, мокшонь кельс эштё ломансь кона соды ламо кельть. Сон седе сюпав, сон седе лиясто те пингенть лангс ваннозь ванны. И вот если истяня варштамс теемс, вот весе покш ломантне, конатне сынь содыльть вейке, кавто, колмо, ниле, кемень и даже больше кельть. Пек паро тевесь и пек паро шкась. Мокшонь эрзянь кельсь а юксневи. И ваномак сень лангс минь Республика Мордовиясо ютавтови мокшотнень эрзятнень кельтнень коряс и оцю ила, тявто жо ютавтови и се регионтнэсэ, косо эрить мокшотне эрзятне. Те пек паро, что эряви азандомс, зярдо Россиясо эри ламо народт, синь койстнэ кирдатне сядо тов эряви кирдемс. И эряви синь парочитне, смустне, койстнэ кирдатне виензавтомс. И сень башка эряви ваномс мезе марстонь ули ломантнень ширясо. Эряви кирдемс сядо тов авкирмеземань толс. Ужель, что улить тявтамо ломанть и мельть арсемат конат мерьгельть бы, что те саткс в кевкень чарькодемась кой-кинде а стани ванови, а шнамо васты. А минь мерьктяно те шнамо васты, те минь сатксонть и сядо тов сон эряви кирдемс. А ансяк шарфнемс мель минь мезе кодамо козяшинека модатнесэ, нефть, газ, алмазнека, а минь содам сатомшинека те ломантне, синь потмо ширястнэ, ару мельстнэ арсематне. И те лангс минь республикань оцюнесь Владимир Дмитриевич Волков, сон полавтынзе, ки мартонзо покодить ламо мель арсемат шарфтыть. И мерьктяно се общественной организациятне, учительтне, се ломантне, конат покодить те видесэ, тявто же мокшонь эрзянь кельть кильксазь ламо шнамо путкст тейсть, и эряви тест азомс сюкпря, и тявтомо илатне сядо тов эрявить виензавтомс. Минек икеле ашти покш тев ванстомс тиринь кельтнень культуранть, пачтямс эрьвантень меленть сынст эрявиксчидест.